Hai teman-teman, hari ini RC Excavator Huina akan mencoba off-road sekaligus mengeruk dan memindahkan batu di sekitar sungai ini. Mission complete. Sudah dulu ya teman-teman. Dan sampai jumpa lagi. Hai teman-teman. Hari ini RC Excavator Huina akan kita coba mengeruk dan memindahkan pasir lagi, yaitu pasir kapur. Seperti biasa, pasirnya akan kita pindah ke bak mobil RC WPLB 1.
Kemudian ganti kita pindahkan ke bak RC truk dam Huina. Mission complete.